Жайнахь дуьйцу, чӀогӀа бертахь мерза дехаш зуда а, майра а хиллера. Царна хӀора дийнахь хи дохьуш вогӀуш цхьа ийман долуш чӀогӀа бакъахьа стаг хиллера аьлла дуьйцу жайнахь. И хи дохьуш вогӀуш верг хӀокхеран неӀаре хьакхаьчча, букъ тухий, чохь хи долуш йолу юьзна пхьегӀа охьа а юьллий, оцу зудчо чуьра еса пхьегӀа ара а кховдий, цуьнан мах дӀа а лой хин, шен хи чоьхьа дохкуш хиллера. Оцу зудчун цӀийнан да базарахь кӀадийнаш духкуш хиллера аьлла дуьйцу жайно. Оцу базарахь цуьнан бӀаьрг тӀехӀоьттина цхьа жима зуда хиллера хӀора дийнахь базар йогӀуш. Шен лаамаца лаа лууш оцу зудчунна куьйга тӀе куьг Ӏоьттина хиллера оцу къонахчо. Суьйранна цӀа веача, цуьнан хӀусамнанас хаьттина хиллера: «ХӀай шен цӀийнан да, Делаца чӀагӀо йора ша хьоьга, бакъдерг дуьйцур дарий ахь?» аьлла. «Дуьйцур дара ша», — элира. «Тахана базарахь хӀун хиллера хьуна, дийцахьа», — аьлла. «Деллахь, чӀогӀа шайтӀано Ӏехийра ша, шен лаамаца а долуш. Оцу цхьа жима зуда яра оцу базар йогӀуш, цуьнан куьйгах куьг Ӏоьттира ша», — аьлла. «ХӀай шен цӀийнан да, вайна хи дохьуш вогӀуш волу стаг дагавогӀий хьуна?» «ВогӀуш йина». «Валлахи, Делора, чӀогӀа цецъяьккхира цо ша. Ша хи дохьуш веача, цунна еса пхьегӀа ара кховдочу хенахь шен куьйгах куьг Ӏоьттира цо. Валлахи, Делора, оцу базарахь хьо кхин сов ваьллехьара, иза а сов вер ма вара», — аьлла. Лераме динан вежарий, валлахи, Делора, Дала бекхам боцуш дуьтуш хӀума ма дац. Нехан сий тӀе кховдар Дала дуьтуш ма дац. Нахана тӀехьаш лер Дала дуьтуш ма дац. Дала бекхам боцуш дуьтуш хӀума ма дац. Цу весийлахь волуш волчу АллахӀ Дала лардойла-кх вай. Нехан керта бӀаьрг биттина, нахана тӀехьаш доцург дийцина, нахана тӀехь гӀийбаташ дина, АллахӀ Дала вай сакхташ гуча а даьхна, вай эрчадахарх Дала лардойла вай.